Eminent person is the late John Langalibalele Dube, uMafukuzela. Inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni ikhahlele kwizwenye zomzabalazo abangasekhoyo umfundisi Langalibalele Dube noMangaliso Sobukwe ngethuba isenza intetho yobume bephondo eMonti ngale ntsasa. Iinkokeli ze-ANC KwaZulu-Natal ziqinisekile ukuba kuza kuba yimpumelelo ukusungulwa komqulu wonyulo we-ANC kweli phondo. Ikapteni yeBanyana Banyana uJermaine Seoposenwe ithi kubalulekile eli qela lizibekele indawo kwiitumente ezinkulu ukuze lihlale lisencochoyini kweli zwekazi iAfrika. Inkosi Mazole, isicaka sam, isicaka sizolile. Masithi nxatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT, singaphozisanga maseko, masikhawuleze warhuqa. Inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni uMnumzana Oscar Lubabalo Mabuyane ikhahlele kumagqala omzabalazo wenkululeko abangasekhoyo umfundisi John Langalibalele Dube kunye noRobert Mangaliso Sobukwe. Umnumzana Mabuyane ukhahlele kwezi zwenye zomzabalazo ngethuba esenza intetho yobume bephondo eMonti ngale ntsasa. Lo msitho wepalamente yephondo ukhe waxoxwaxoxwa liqela le-EFF phambi kokuthetha kwenkulubaphathiswa. Make sicaphule intetho yenkulubaphathiswa. Today we are back here to provide a report on how far we have progressed to fulfill our electoral mandate. Ngeliphandle somlomo namalungu abekekileyo, sizokujonga umgama esiwuhambileyo, nembongi itshilo apha yathi akho nto inozigqitywe ngobusuku obunye. Kodwa ke mandigawule ndiwarhuqa. Fellow citizen, we know too well how difficult and painful the journey of freedom was. We are survivors of the apartheid regime, the most cruel system you can even think of. We are survivors of the colonial system, but we never ceased to believe that one day we will be free as this country. In 1994, we finally defeated the apartheid system, whose brutality knew no bounds, and ushered into power a government of the people, by the people, for the people. As we mark 30 years of freedom and democracy in our country, we remember some of the people who helped and played stellar roles in our struggle for liberation. One such eminent person is the late John Langalibalele Dube, uMafukuzela. He was elected to be the first president of the governing party, the ANC, in its founding conference in 1912. Today is his birthday. We are forever indebted to President John Dube for blazing a trail to liberate the people of South Africa. The second eminent person we want to pay gratitude to is the late Robert Mangaliso Sobukwe. This unsung hero of our liberation struggle would have been 100 years old this year. We have not forgotten his invaluable contribution towards the achievement of our freedom and democracy. Ipalamente kazwelonke ivotele ukuguzulwa kwejaji yongamele inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni uJaji John Hlophe. Amalungu epalamente angama-27 akuchasile oku ngelixa i-305 evotele ukuguzulwa kwakhe. Kwiveki ephelileyo uJaji Hlophe ebefake isicelo esingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ezama ukunqanda uvoto lwale nkqubo, kodwa eso sicelo sachithwa yinkundla. Emva kohlahlo lwabiwomali, indlu yowiso-mthetho isebenzise iholo lesixeko ukujongana nomnye umba ongxamisekileyo. Consideration of recommendations for removal from office of Judge President MJ Hlophe. Isicelo sikaHlophe sokuthintela inkqubo yokuguzulwa besisusela kwisicelo esifakwe kwinkundla yomgaqo-siseko. UHlophe ufunyenwe enetyala lokuziphatha kakubi ngokugqithisileyo ngokuzama ukuphembelela iijaji ezimbini zenkundla yomgaqo-siseko ukuba zenze isigqibo esivumelana nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma kwityala lakhe lobuqhophololo nenkampani yezixhobo yaseFrance iThint. He was the youngest judge to be appointed to the bench. Yet he was tripped up by the lack of that most essential component of any judge, integrity. Hlophe has demonstrated amply that he possesses no shred of integrity. I-EFF ithe isono sikaHlophe kukuxoxa ngomthetho noogxa bakhe kwaye ityala ajongene nalo alinanto yokwenza nobuhlanga. Chairperson, today this House is required to endorse what is essentially a culmination of a concoction of deep-rooted racism in the judiciary. Facts must speak for themselves, irrespective of race, color, creed, or religion when considering any matter. And in this case, after having read the reports and gone through the facts, there is no doubt that the conjecture that we just heard from the previous speaker cannot trump the facts. Ngelixa iFreedom Front Plus ne-ACDP zincoma ukomelela komgaqo-siseko woMzantsi Afrika, i-UDM ikwaxhasa ukuguzulwa kukaHlophe. We support the recommendation for Judge Hlophe to be impeached. The African Transformation Movement stands firmly behind Judge President John Hlophe amidst the calls for his impeachment. All people and sectors of society depend on the judiciary's impartiality and independence in order to be able to hold the state accountable for its integrity and the integrity of its administrative decisions. In this space, judges cannot be viewed as harboring political agendas. Ekugqibeleni, ngaphezulu kwesibini esithathwini samalungu epalamente kule ndlu avotele ukuguzulwa kukaHlophe. The House to call for the removal from office of Judge President M.J. Hlophe in terms of Section 177, subsection 1 of the Constitution of the Republic. This resolution will be communicated to His Excellency the President. Ujaji Hlophe yijaji yokuqala ukugxothwa kuMzantsi Afrika wedemokhrasi. Sinamkele ezindabeni emini nje. Unobhala jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi iphulo logayela inkxaso lombutho phambi konyulo liqala ngokusesikweni ngale mpelaveki kwibala iMoses Mabhida eThekwini. Iinkokheli zombutho zityhutyha liphondo zibongoza abaxhasi bawo baye ngobuninzi kweli bala xa umbutho uza kube uphehlelela umqulu wezithembiso. Umnumzana Mbalula kwabongoza amalungu ombutho wakhe angalwi namalungu eqela elitsha likamnumzana Jacob Zuma, uMkhonto weSizwe. Amawakawaka abathandi nabaxhasi be-ANC babongozwe baphume bakhusele lo mbutho ulawulayo kwinto athi uMbalula luhlaselo liqela elitsha uMkhonto weSizwe. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa undulule iphulo lakhe lonyulo ngerali kwenye yeengingqi ezinkulu ze-ANC eThekwini, apho amawakawaka aye athontelana kuya kumamela umongameli wombutho. Usosiba jikelele uFikile Mbalula ubheke kwingingqi iNkosi Bhambatha Region, apho kusoloko kugquba i-IFP ngeliyokuxovula imiba ngokoyame i-MK Party, ucimicimi wombane neengxaki zamanzi kulanqila. The NEC meeting will finalize all the responses we've got in terms of the manifesto, and will finalize the party slogan in terms of what will be unveiled on Saturday. The president have announced the date. It is clear where we are going. Kusenjalo, uMbalula kwathe i-ANC ilandele umthetho ngokuvotela kuguzulwa kwejaji ezimbini, ujaji Nkola Motata nomongameli wejaji yeNtshona Koloni ujaji John Hlophe. Uthi lo mbutho awuzichasanga ijaji ezimnyama kodwa uhloniphe umthetho. We are voting for impeachment because we believe in the rule of law. And in this particular instance, all of these have undergone all the processes that it did. And now the last stage is the legislature in terms of the majority. I-ANC kananjalo iza kubamba indibano ekhethekileyo yesigqeba esiphezulu sikazwelonke ukuqoshelisa umqulu wayo wezithembiso, ikrwaqule nakwisigwebo senkundla ephakamileyo yakumntla Gauteng egwebe ngokuchaseneyo ne-DA ebifuna kuchazwe njengokungekho mthethweni kuqeshana ngobuqabane kwizikhundla zikarhulumente. Kusenjalo iinkokeli ze-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal nakuliphondo ekuza kuphehlelelwa kulo umqulu wezithembiso zithi ziqinisekile ngempumelelo yeli qela kunyulo. Zilindele ukuba amawakawaka abaxhasi beli qela bagcwalise ibala eMoses Mabhida. Eli phondo laKwaZulu-Natal kulindeleke ukuba ibe liphondo ekukhutshiswana ngamandla ngalo kunyulo likazwelonke. Akusezintsuku zatshwala i-ANC yethule umqulo wayo wezithembiso eThekwini. Lo mcimbi iwuqambe ngokuthi yimayihlome. Lolu khetho luzoba ngolunzima kakhulu emlandweni we-ANC. Lokhu kukhonjiswa nayindlela leli qembu elikhiphe ngayo izikhulu zayo namavolontiya ukuyonxenxa abantu ukuthi balivotele. Njengawo wonke amaqembu, i-ANC ifuna ukwenza kahle KwaZulu-Natal. Ngo-2019 i-ANC yathola amaphesenti angu-57.50 amavoti, kanti cishe ingxenye yalamavoti yawathola eGauteng naKwaZulu-Natal. Abaholi be-ANC KwaZulu-Natal bathi bazi kahle ukuthi indlela ebheke phambili izoba nzima, kodwa-ke bathi banesiqiniseko sokuthi izokwenza kahle njengoba yenzile eminyakeni eyedlule. I think it is clear to everyone now that the doomsayers who think the ANC is going to lose and all that, they are starting to realize that the ANC is the biggest party. But I think it's because of its track record of having changed the people's life. Of course, with all the some shortfalls where we have not reached to other people, but people do appreciate that the ANC has really changed their lives. I-ANC izobe ibhekene nenqwaba yamaqembu amasha kanjalo nalaba abazongenela ukhetho bezimele. Kanti imibono yakamuva ekhombisa ukuthi kungase kwehle ukwesekwa kwayo kulolu khetho. Nakuba iqembu elisha uMkhonto weSizwe belibukeka lenza kahle okhethweni lokuchibiyela kulezi nyanga ezedlule, uMnumzane uMtolo uthi lokhu akubathusi nakancane. Even those that are there who are come from us are people who have been a burden to the ANC, which we say is good riddance. You see, there's sometimes you say it's good riddance. It was inevitable. Mhlaziyi wezepolitiki uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi izinkinga i-ANC ebhekene nazo zijulile impela. I-ANC ike yaba nezinkinga zayo zobuholi ngaphakathi nokuyinto ke leli qembu elithi liyayilungisa. Because of these internal squabbles, which have then meant that the ANC is not reading from the same script or is not singing from the same hymn book. Even before you factor in the DA, the EFF, the IFP and all other political parties. So already the ANC had been weakened. And this is evidenced by the results of the 2021 local government elections, where the ANC lost a number of municipalities. Solwazi Mngomezulu uthi ukwethulwa komqulo wesithembiso akunqobisi iqembu ukhetho. There are people who would vote for a party having not read even a single sentence of the manifesto. They don't know what is contained in the manifesto. All they want was to vote for that party for other reasons. Maybe because of association with some of the leaders, and then they want to vote for it. Mnumzane uMtolo uthi unethemba lokuthi umongameli we-ANC uMnumzane Cyril Ramaphosa uzokwethula umqulo ozocacisa ba ngohlelo likahulumeni lokubhekana nezingqinamba ezikhungethe lelizwe. Uthi ukholwa ukuthi umbiko kamongameli uzozwakala kahle kubantu bakuleli ukuze bakwazi ukunika i-ANC ithuba lokuthi liphinde lihole uhulumeni futhi. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo ngiseThekwini. Imanyano yabasebenzi bakwarhulumente iNehawu ithi ukuqhawuka kombane kwizibhedlele zengqondo zaseMntla Koloni neziko lonyango kwiziyobisi kuchaphazela inkqubela phambili kwababandakanyekayo. La maziko onke axhomekeke kwigenerator ne-inverter kususela kunyaka ophelileyo nebezivelisela umbane emva kokubiwa kweentambo zombane. Kuqenqeleke inyanga ezimbini xa kungoku isibhedlele sempilo esijongene nezengqondo saseMntla Koloni nkqu neziko lezonyango lweziyobisi zimana kunqamkelwa ziinkonzo zezamandla. Umanyano lwabasebenzi neHawu igxininisa ngelithi oku kuqhoqa amalungu wayo ekumele anikeze unyango olukhethekileyo kwizigulana. It has badly affected the morale of our members at the workplace, such that they cannot execute their jobs to the best of their ability. And it also raises issues around occupational health and safety. Iziko lonyango kwiziyobisi laseMntla Ntshona lunezigulana ezingama-30 oko belisebenza ngezixhobo zophehlo lombane igenerator ne-inverter. Isebe lophuhliso lwezentlalo livakalise ngelithi oku kuxabisa amakhulukhulu wamawaka erandi. Cost us a lot of money. Our diesel cost since October up to now, it's well over 300,000. That's just for diesel. Esi sibhedlele sempilo ejongene nezengqondo sichaphazeleke ngokumandla. Amayeza neepilisi kunyanzeleke zithatyathelwe kwamanye amaziko. Kodwa isebe lezempilo lephondo lithi alinamida yexesha engasombululeka ngayo le nkquleqhu. We have also moved medication to the old West End site, where the fridges and everything is still operational. Of course, in terms of access to medication for patients, it does provide a little bit of a challenge. Isebe lezempilo lithi ukufakelwa kwezinye iintambo zombane ayizoba yimali encinci kwaphela. Lithi ngaphambili likhe lazifakela ngokutsha iintambo zombane zabiza imali engange-1.2 million yerandi kwimali yabarhafi. Isebe lezothutho eMntla-Ntshona ligxekwe kanobomi ngabajongene nezemfundo ngokuphanza ukuphucula umgangatho wenkqubo yothutho lwabafundi. Ngelixa eli sebe linyuse imali ebekelwe bucala ukuphucula inkqubo yezothutho lwabafundi isuka kwi-300 million rand yaya ukutsho kwi-450 million rand. Abafundi abaxhomekeke kule nkqubo yezothutho batsala nzima ngenxa yezithuthi ezisetyenziswa kule nkqubo ezingekho mgangathweni nokugcwala kweebhasi. Kutshanje abafundi abangama-51 babandakanyeke kwingozi emasikizi. Umqhubi waphulukana nolawulo waphuma kwibhasi ihamba eVentas ngaseLichtenburg. Siye sapheliswa isivumelwano salo mqhubi webhasi emva kokuba uphando lufumanise ukuba kwasetyenziswa enye ibhasi eqeshweyo ngethuba kuhlolwa izithuthi zeSkoda Transport. Ingozi yebhasi emasikizi konzakala abafundi bashiyeka bephazamisekile. Le yimeko abaphila phantsi kwayo abafundi abaxhomekeke kwinkqubo yezothutho lwabafundi iScholar Transport ngelasemzini kweli phondo. Abazali banenkxalabo ngokhuseleko lwabantwana babo mihla le, banyanzeleka ukuba bakhwele kwizithuthi ezingakhuselekanga kwaneebhasi eziphuphumalayo ukuya esikolweni. Ngabafundi ababalelwa kwi-131 abakhweliswa kwibhasi enye nendlela ekuqhutywa kuyo ayikho mgangathweni. Sifuna ukuyazi ukuba urhulumente uzimisele ukusinceda kuphela xa kuthe kwasweleka umfundi kusini na. Ezemfundo bathi ungaqhubi kakuhle kwale nkqubo yezothutho lwabafundi kuchaphazela ilungelo labafundi lokufumana imfundo. Government must really find a way to coordinate the scholar transport throughout the 9 provinces with a view to make sure that the right to learn is not compromised. Bangaphaya kwe-440 abaqhubi bezithuthi abaqeshelwe ukuze bancede abafundi abamalunga ne-50,000 kwizikolo ezingaphaya kwama-300 kweli phondo. Ngelixa abaqhubi bezizithuthi betyholwa ngezenzo ezigwenxa, bathi ngurhulumente ekufuneka aqiniseke ukuthotyelwa kwemithetho. We remain with a lot of members that are compliant. So we cannot generalize when we're talking about individuals that were not compliant. Kwintetho yakhe yephondo, inkulu baphathiswa ebambeleyo kweli phondo umnumzana Nono Maloyi uphawule ukuba urhulumente uza kuqubisana ngqo nalo mbhodamo wenkqubo yezothutho lwabafundi ngokuhlola zonke izithuthi uqinisekisa ukuba bonke abantu abathutha abafundi bathobela imithetho. Acknowledge that isolated challenges were experienced at the beginning of the current school year when some operators brought buses that were not part of the inspection list. We have since established a war room chaired by the head of Department of Community Safety and Transport Management to deal with these challenges as and when they arise. Ukanti isebe lezothutho kweli phondo lithi ukophula imithetho kwabaqhubi abathutha abafundi ngahle kukhokhelele ekubeni liphelise isivumelwano sokusebenzisana kunye naba baqhubi. Ikapteni yeBanyana Banyana uJermaine Seopesenwe ithi kubalulekile eli qela lizibekele indawo kwiitumente ezinkulu ukuze lihlale lisencochoyini kweli lizwekazi iAfrika. Kumdlalo ngumlenze wokuqala ngomso, amaqobokazana asekhaya aza kuqubisana neTanzania ekumjikelo wesithathu wokuzibekela indawo kwiOlimpiki. IBanyana ziintshatsheli ezitshelayo zeAfrika. IBanyana Banyana igxeleshe kuzibekela indawo kwimidlalo ye-Olimpiki isihlandlo sesithathu ezimbalini. Seyisuka kudlala kwi-Olimpiki zaseLondon ngo-2012, eBrazil ngo-2016. Kanti eliqela lesizwe selisuka kuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi eFrance ngo-2019 nango-2023 e-Australia naseNew Zealand. USiyoposinwe uthi kubalulekile ukuzibekela indawo kwezitumente ezinkulu ukuzigcina encochoyini kwicontinent. I think if we're going to stay at the top of Africa, we have to continuously qualify for major tournaments so that we are tested every year. IBanyana ithemba ukoyisa iTanzania kokwayo nasekhaya ukudlulela kwisigaba sokugqibela sokuzibekela indawo kwi-Olympics. It's always so much responsibility, so much pressure, but I know the team is determined to win and to return back with great results. Ukanti Banyana iquke nabadlali abangenamava kuquka ifolosi ye-TS Galaxy uNicole Michael. The intensity is good. I'm keeping up with the intensity, so I'm very happy to be here and working hard. IBanyana Banyana yohlulakala ukuzibekela indawo kwimidlalo ye-Olimpiki eTokyo ngo-2020 emva kokuba yakhikwa ngabamelwane iBotswana. Umlenze wesibini neTanzania uza kudlalelwa eMbombela ngoLwesibini kule veki ezayo. Qongqololo siyiqwelesa iqongqondo yasemini nje ingqokoqo. Masikhongozele zentsimbi yesixhenxe kumathangana. Xesha elimnandi. Thank you.